Happy Thanksgiving. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tawi thei bik in caan kan hmang ding ih, turkey sai tla kan cak thlang ding ih tio. Bible hmaisabik ka siar ding cun lungawi thu ka sim ding ih cun Bible sung ihsin thazaang peknak caan kan hmang ding. Saam 116nak cang 17nak cun lungawi thawinak ka lo pe ding a ti, na hmin cu ka ko ding. Cun Thessalonika kuat khat bung 5 cang 16 ihsin cat loin nan lungawi uh, thlacam ringring uh. Ziangvek dinhmun khalah lungawi thu sim uh, cucu Jesuh Khrih ah Pathian ih a lo duhsakmi a si. Thu thianghlim kan siarmi kan zate hnenah thar Pathian thluasuahnak pek hram seh. Thla kan cam ta ning. Bawipa, tuihsun ah kan lungawi ngaingai, nang kan hnenah na um ih, in rundam ih, in hruai ih, kumkhua kan hrangah umnak hmun in timtuah sak cia ti kan thei. Na sunlawinak kumkhua sankhuk ih lo ṭawngpitu dingah in hril ruangah leitlun ah nangmah thawn rawngbawl tlang ding tla in kawh ruangah lungawi thu kan sim in ka lo thangṭhat si. Pathian, tuihsun ah a rami hmuahhmuah in kan lungawinak hi leitlun mithmuh theih si loin, kan hlawhtlinnak ah si loin, nangmah ah a si kumkhuanak dingah kan hnenah Thlarau Thianghlim thu in sim sal aw. Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. iPhone nei pawl, iPhone nan neih tikah lungawi lo nan um maw? Ei, tuihsun cu iPhone thar ka nei, ka nuam aw lo tuk ti nan dam. Um maw? Um lo tiah. Asilole America thlen pek ah te thinheng nan um maw? Asilo mi American visa nan ngah tikah Malaysia man um lai khan visa na ngah ve te khan thinheng nan um dah maw? Ei, kum 5 sung ka hngahmi visa ka ngah, ei, ka beidong tuk nan um dah maw? iPhone cu 500, 700 lawng a man tiah. Cun Jesuh Khrih man cu tangka ziangzat si dollar in? Dollar ziangzat si Jesuh Khrih a zuar, ziangzat man ding? Leilung tlun pumpuluk sersiammi hmuahhmuah in a lei thei lomi Jesuh Khrih si. Cumi neitu na si a taktak na lungawi lo thei pei maw? Come on, lungawi lo an um pei maw? Um lo, cun ah Jesuh Khrih a nei nain a lungawi lo timi cu thuphan si. Asilo a neihmi a thei lo tinak si. Cun ti cu kan secretary pa an si ve. Ka lungawinak bik Jesuh Khrih a si a ti. Cun ah, hrekkhat cu iPhone nei ti vek kan daw ṭheu ti aw, culole thil kan neihmi kan daw ṭheu ih, annih ih motor thar an nei, BMW an nei an ti. Asilo thilri ṭha ṭha kan daw ṭheu ih. Cun lei le van sersiamtu Pathian Fapa neitu kha na neihmi hmuahhmuah lakah an lo dawt ding bik cu Fapa Jesuh Khrih na neihmi kha a si. Cun ah cun Abraham hnenah Pathian rak ṭongmi cu ziang si ti le, Abraham, thluasuah ka lo pek vek a lo hmutu hmuahhmuah in keimah hnenah thluasuah in dil ding timi cu, a lo hmutu hmuahhmuah in keimah ih hrilmi thluasuahmi na si kha an duh tuk ding ih an lo daw ding a ti. Piangthar pakhat ih lungawi lo nan hmuh sile, he he, thuphan pen, ka piangthar na timi cu thuphan si, lih zong lih ngan cem si men ti men. Asilo a biakmi zianghman thei lo tinak si. Asilole thlemnak sungah a tlusia tinak si. Jesuh Khrih kan nei timi cu lei le van sersiammi hmuahhmuah ih lei thei lomi mankhung tuk kan nei si. Pathian thu kan sim vivo hlanah tawite kawhhran sungah lungawi thu ka sim duh ih, a caan caan cu zing ka tho ih ti thla ka cam ih, keimah ih pastor ka ṭuan ih ka zum aw thei lo. Tutiang keimah pastor ṭuan tla ka ruat a thei hrih lo. Kum 6 sung Bible tlawng ka kai hnuah pastor ṭuan tla ka ruat a lo ruangah pastor kum 10 sung ka nuar, Pathian kawhnak ka nuar ih, cuih hnuah Pathian rawngbawl dingah i ko ih, keimah lam ka zoh tikah tlak lo ruangah tuini tiang khal ka zoh awk tikah mak ka ti ṭheu, pastor ṭuan dingah ka tlak lo ti ka thei ṭheu. Bawipa, ka hnaṭuan hi a ṭul lai taktak maw si? Ka nunnak hmang tuah duhmi na nei taktak maw si ti ka sut ṭheu zing tinte. Cun keimah ka lungawinak bik cu Bawipa Pathian amah thawi cat bang lo pawlkomnak, rundamnak i pek tlunah, lei tlunah amah rawngbawl ding ih i kawhnak ka lungawinak si. Cun innsang ah Pathian in tuni tiang thluasuah in pek ih, fale te famkim lo cing tein kan ṭhangso rero nain, ih Pathian hnenah lungawi thu sim cawk lo ka nei. Cun kan nu tla tuihsun a birthday si. Tuzing ah happy birthday ka ti zo ih ti. Pathian thluasuah in pek damsau hmingilnak seh, tuni tiangah kanmah sinawk tein Pathian thluasuah in pek lamhruainak lungawinak tampi kan nei si. Cun kawhhran parah lungawi thu ka sim duh ti, kawhhran upa tla siseh, rong in bawlpi, Pa Thawng ih a ṭongmi ka thei ringmi pakhat cu, na ṭong a pin tuk i ti. Cerek bang ih pin ti vek cing si pei ka ti. Kei hi ṭong direct pawl ka si, ṭong nem thiam lo pawl ti. Cun ah cun keimah thawi rawngbawl thei cu, nan pacang zet si ka ti. Ṭong ka thiam lo, ih ka ṭong a cian a tan. Cule mi nan thinheng dingah ka ruat lem lo, ka ṭongmi maw? Nan hnen ka ṭong hun cu na thinheng seh ti ka ṭongmi um dah lo, fiangte ka lo sim ding. Nan thinheng lo ding ti ka ruah ruang ka ṭongmi si nain ka ṭong kha mi thinlung ah ziangtluk in hmual a nei timi ka ruah ban lomi tampi um ṭheu ruangah a si. Cun ahcun ka tipalmi tla si le in ngaithiam ding ka lo dil duh, ka rawngbawlpi, Kohhran upa pawl siseh, nan hnenah tu Jesuh Khrih min ngaidam ka lo dil a si. Cun Kohhran mipi pawl tla, nubu mino siseh, tuikum ah Pathian lamhruai ka lungawi ngai. Cun laksawng tete tla in rak pek, nubu pawl tla in ka khualtlawnnak dingah siseh, cun pastor support team pawl tla thla in cam ṭheu i, in tuamhlawmnak par tampi lungawinak ti cawk lo ka nei. Pastor ka ṭuan ding i minung lam ka rak ka hreh bikmi ang maw ci ang si ti le, mi lak kha pek i hnaṭuan ka duh lo ka ti. Mi pek capi nun cu a tunmi thil dil hi a duh duh lo pawl ka si. Ka nu le ka pa in ci, kan ci a cemmi va dil aw ti hmanh ah a duh duh lo, mi thil dil hi sete dil duh lo, thih hreh ka hreh ṭheumi. Cun tu cu rawngbawl pastor ṭuan dingah Kohhran i an thawhlawm pekmi anmah man ei siang lomi Pathian an rak pek cumi ei i nun cu a tun ka duh lo ka ti, ka nauhak lai sin. Asinain nannih in duhdawtnak ka hmuh tikah i Pathian in a ṭul i ti ka nunnak a hman duh ruang keimah duhnak le duhlonak si nawn lo. Cumi tin tiang ka nunnak nannih in duhdawtnak par tampi ka lawm. Pathian nan zaten le zan thluasuah lo pe hram seh. Cun kan Kohhran thu ah ka lungawinak thu ka sim ding. Himi Kohhran hi din thawk ihsin tu tiang in kan policy cu ka lo sim ding. Kohhran member lut ding zohman pawl kan sawm lo. A suak ding kha kan lem cuang lo. Cucu kan policy a si. Thlarau Thianghlim i tawk Kohhran ah um ding a lo hruaimi lawng um aw. Nan na ṭuan cem le kei tlai tawk Pathian i ṭuan i cem le hmun dang i ret ding. Kan nunnak lak lo cu kan policy si mai. Kan ai ta si lo, kan i Kohhran kan nei lo, Pathian ta si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hitawk Kohhran ah Pathian in amah rawngbawl dingin, amah rian ding hitawk ah keimah nun tuah ṭha ding seh, hitawk Kohhran keimah hmang in seh, ṭuan duhmi a nei timi pawl lawng umkhawmnak Kohhran si. Kohhran ah neinganzi tama pawl ah ka rak um tikah, mibur an umkhawm tikah, ziang vek si, zo vek, ziang an ṭangtlang, ziang an tuah, ziang ruangah zo pawl an ṭangtlang timi cu ka thluak hmakate ka hmuh theimi si. Neinganzi ka zirmi si, neinganzi tama lak ka rak um tikah. Hitawk kan Kohhran sung khalah hlan a si rak sual a ṭheumi cu tisa le thlarau a sual a ṭheu. Cucaah Pathian i tu cu lamhruai thlarau i ukmi Kohhran, thlarau hruaimi Kohhran, Pathian i duhnak lawng kha thupi bik ah ret in, zo ka fim ka thei ti porhawknak um loin, midang mawhsiatnak um loin, Bawipa i duhmi ziang a si ding tangdawrte hawl tlang theinak ke kan kar theinak ka lungawinak si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hmailam khalah ka lo cah duhmi cu Bawipa in hi Kohhran a ṭul nawn lo ti le a um nawn lo ding si men. Kei kha i hman duhnak a ṭuanvo, ka nunnak hi a hman duh a ṭuanvo a cem si len, ka nunnak hmangin a tuah duhmi cem si le leitlun ah ka um nawn lo ding cu si men. Thih tla phang a hlau ka lo ti kha kum upa deuh tla ti. Pathian na nunnak hmang i a tuah duhmi a ṭheh lai hlon na thi thei lo. Na nunnak zohman lak theih si lo. Hi Kohhran khal i Pathian i a hman duh sung paoh a um ding, a hman duh nawn lo le um lo ding. A hman duh zat minung a ret khawm ding, a hman duh zat tangka kha in pe ding. Cumi cu amah program kan i kan nal tlang leng men si. Hahdam tein cun ahcun Kohhran ah zumtu pakhat piangthar pakhat in na thin a bang tuk, na phur a rit si le Kohhran thu ruang, na innsang ruang, nangmah ruang na phur a rit tuk si len na phurmi kha Jesuh i pekmi kawn si lo. Nawmpung ah hlon men aw. Jesuh i pekmi kawn cu love, joy, peace and freedom. Duhdawtnak, lungawinak, hnangam daihnak, zalennak nun si. Cumi nun kha Jesuh Khrih in pekmi si. Cun ah hi Kohhran sungah rawngbawltu lak khalah sila, zohman hrek khawngnak um lo i, a lamṭang bul kha um lo i, huat bul duh bul thleidannak um lo in, Bawipa in zo hrangah a hmang duh i, Bawipa in hi Kohhran ziangtin hmang, ziang a tuah duh timi zawn kha kan ret, Pathian aw ngai kan fehnak a si. Cumi ke kan kar vivonak kha tuni tiang ka lungawinak bik khal a si. Kan palh lo kan tinak si lo, kan palh rero minung kan si sungah palh cing tein Pathian in ngaidam i nitin te kan sual kan sir i khal khal ngaidam uh ton tein ke kan karnak kha ka lungawinak si. Pathian lam hruai vo ding hmailam khan ah tuisun ah i tawk ah, Thanksgiving kan neih ve lungawi thu sim cawk lo a um lakah tawiten cu Kohhran ne kanmah innsang bulpa i ka lungawinak sisela. Hi tawk ah Bible kan siarmi sungin tawiten caan kan hman duhmi cu ziang a si ti len, lungawinak hi Pathian in lungawi thu sim aw timi ziangvek dinhmun khalah America nan um maw, Laitlang nan um, khuitawk nan um khale, zongvek thawn nan um khale, na farah na lian maw, ca na thiam maw, thiam lo maw, mi nan lo duh maw, nan hua maw, a ti ziangvek dinhmun khalah lungawi thu sim ring aw ti. Cumi Pathian in a cang thei lomi fial dah kei maw tiah. Cun thil pathum in ka sim duhmi cu, khai lungawi thu simnak kha thil pathum ka sim duhmi cu a si. A hmaisabik ahcun love test kan ti ding i, Pathian hi kan duhdawt taktak maw, duhdawt taktak lo. Thukam hmuahhmuah lakah, thuthlung hlun i thukam hmuahhmuah kha a lak khawm i thuthlung thar ahcun thukam pahnih te lawng. Cumi cu love God, Pathian kha duhdawt awla, nangmah le nangmah duhdawt le unau kha duhdawt, cucu thukam pahnih an, thukam hlun hmuahhmuah i, Moses dan le thuthlung hlun hmuahhmuah i, dan hmuahhmuah 600 lenglo kha a kom khawm ṭheh, khai khawm ṭheh a si ti. Cun ahcun Pathian na duhdawt taktak maw taktak lo ti kha, na lung a awi maw awi lo ti khan cuaithlai thei a si. Pathian ka duhdawt tuk ti nain kan lung awi thei lo si ahcun Pathian hnak duhsawnmi kan nei tinak si. Come on, kan nolh sal ding maw? Zumtu lungawi lo na hmuh si len Pathian hnak duhsawnmi nei tinak si. Pathian na duh hmaisabik lai hlan lo, na lungawinak famkim dah lo ding. Ziangahtile milai cu kan duhmi thawi um tlang nuam kan ti si lo maw? Thei lo bang zian an um si. Um tiah la. Oh yes tiah la. Fala pawl, tlangval pawl dah tiah. Kan duhmi kiang um kan nuam ti si lo maw? Come on. Kan duhmi kiang thawi um, kan duhmi thawi um nuam kan ti si lo maw? Nan aw dim tuk lai. Fala tlangval pawl kha nu le pa kha kan duhmi thawi um tlang hnak i nuam timi kan nei lo. Leitlun ah ziang hmuh nan. Cun Pathian na duh bik a si ahcun Pathian thawi, Pathian lo umpi lo caan a nei maw? Nei maw? Nei lo. Pathian lo umpi lo caan a nei lo. Cun Pathian thawi um tlang kha nuam na ti bik cun amah Pathian kha si na nompi ding. Cun leitlun sakhuanak pawl Pathian kan biak dan, Bawipa thluasuah pe aw, inn le lo pe aw, biakinn ṭha in pe aw, pawlkom ṭha in pe aw la, fimthiamnak in pe aw, di pek ning, a thluasuah lawng kha kan duh i amah kan duh lo ruangah a si. Pathian a duh bikmi cu keimah hi i duh taktak maw timi kha a lo santer ding, a lo test ding. Cun ahcun na duh zetmi tampi kha lo laksak ṭheu ding. Cun kei tla hi miphun hrangah pumpek a si tikah ka miphun pawl in duh tuk le ti Pathian ka hngilh zik ṭheu. In uar le ci maw? Cun ahcun in soiseltu tam deuh hi zingtin tein ra simtu hman a si ke cu, cule tangdor te khuk ka bil thla ka cam sawn mi in huat le maw? In relsiat le. Cun keimah lam si hua lo ding lawng kha ka ṭuanvo si. Keimah lam relsiat lo ding ka ṭuanvo si. Ka ti sawn sawn cu na duh zetmi kha voi tampi na neih lo tikah Pathian in na duh zetmi maw na duh sawn maw, Pathian na duh sawn timi lo santer ṭheumi si. Cun Pathian a duhmi cu amah kan duh bik hi cumi cu a duhmi si. Amah na duh taktak maw, duh taktak lo ti kha na nomawknak kha ziang a si. A hrekkhat cu Malaysia sin kan rai, a hrekkhat cun simi cu Malaysia cun thlacam rawl ul, thlacam taima zet pawl Malacca an thleng i inn an lei, motor an vun lei, an thlen pek thla 6 hrawng cun taima nan kum 1 kum 2 tiang taima nan thla 3, kum 3 hrawng an um le inn an lei, motor an lei tikah hnaṭuan ṭhan le cun thla hman cam pai nawn, khawm hman khawm nawn lo ti hrekkhat cu. An duhmi cu khai thluasuah si an duh, Pathian an duhmi si lo. Pathian na duh taktak ahcun na kiangkap minung pawl in lo kham thei lo ding. Tu China ram ah khin 150 million Christian an um ti si. Million 150. Cumi pawl cu leihnuai ah Pathian an biak. Leihnuai rori ah cozah in biakinn ṭha ṭha an sak thei lo, cozah in permission an pek duh lo tikah leihnuai Pathian an biak. Bible an hmuh cun a thir an thir. Cun ahcun Pathian na duh taktak maw, duh taktak lo kha Pathian ah na nuam aw maw, na lung a awi maw ti kha Pathian lo santer ṭheu ding. Cun zumtu pakhat piangthar mipi tling ti nain kohhran upa, nubu, mino maw, pastor maw si khal in kan lung awi lo tinten duh sawnmi kan neih ruangah a si. Pathian nakin. A hrekkhat cu hlawhtlinnak tla si, a hrekkhat cu fel tla kan duh tuk i ti. Fel kan duh tuk ti, kan fel thei lo, kan beidong ṭheu. Ziangahtile Jesuh Khrih felnak kha kan ring nawn lo, kanmah ih felnak kan rin ruangah a si. Pathian Jesuh Khrih ah na sualnak hmuahhmuah ka lo kholfai thluh zo, ka lo tlen zo, nang ih leiba cem zo lo ti hnuah nangmah le nangmah mawhsiat aw ṭheu tiau. Ai, ka kohhran upa pawl, ka nubu pawl, ka mino pawl lakah kei teh ka khawm ngam, ke member lakah ka famkim si lo, ka bal, ka thianghlim lo kan ti ti. Kanmah ih kan fel thei lo tikah kanmah ih felnak ring ih nun kan tum ruangah voi tampi kan thin a bang ṭheumi a si. Hlawhtlin tla kan duh tuk tikih mi pitling mi bang kan duh tikah kan si thei lo tikah kan beidong ṭheu kha kha amah Pathian hnak hlawhtlinnak kan duh sawn ruangah a si kha kha. Kanmah ih porhawknak ah hlawhtlinnak le felnak kan duh ruangah a si. Asinain Jesuh Khrih a neitu pawl cun Pathian in kanmah ih sualnak in hmu nawn lo ruangah Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun na lungawinak ding bik kha na hlawhtlinnak ah si lo, na felnak ah si lo, na kohhran ah si lo, na minung ah si lo, na kiangkap minung ah si lo, amah Pathian si ding kha Pathian in a lo duh ruangah nitin te kan lungawinak a lo hniksak ṭheunak si. Cun Pathian in lungawi thu sim hi a duh. Nitin ten Bawipa leitlun ah ka lungawinak ding nangmah le keimah karlak ah daltu hmuahhmuah laksak thluh aw tiah thla kan cam ngam ding ka lo sawm duh sawn mi si tuihsun ah. Leitlun ah ka thinlung ah nangmah hnak ka duh sawn hmuahhmuah la kiang thluh tiah thla kan cam ngam kem ti sawn zumtu unau pawl. Thla kan cam ngam kem? Thla kan cam tiah kan duhmi kha Pathian tuahter ding kan tum nawn ding si lo. Bawipa, na duhmi tuahtu dingah i hmang aw. Nangmah ka lo duh bik si kan ti ding kha ka lo sawm ding a si. A pahnihnak ah ziang a si ti le, hitawkah Pathian ih tuahter lo duhmi na ṭuanvo, milai ṭuanvo si ti. Pathian ih thangṭhatnak, Pathian lungawi thu simi kanmah ih ṭuanvo si. Cunah cu kanmah ih ṭuanvo lakah ziangha a thupi bik ah na ruah? Leitlun false religion cun ziangtin a zirh ti le cu, minung pawl kha pawlkom, biaknak pawlkom ah tuah hlah aw tiin a hruai ih, amah Jesuh Khrih taktak ih amah biaknak takah hruai loin, bulpak Pathian thawi pehzom awknak um loin, mibur sakhuanak vek ah bum in tampi an um. Tunaite ah ziang an suah ti le cu, Catholic Pope in ziang a tuah ti le cu, puithiam pawl, priest pawl tiang khan abortion nauthlak tla ngaidam theinak thuneihnak a pek ti. Milai in sual kan ngaidam thei lo. Pathian lawng ngaidam theimi si. An system ka soiselnak si lo mu. Milai in zohman sual kan thlah thei lo, Jesuh Khrih Pathian lawng sual ngaidam theinak a neimi si. Cunah Jesuh Khrih in na sualnak ngaidam si zo tiah mina a dam lo, kezeng pa kha ti tikah, zo si Pathian maw si si hi pa ih blasphemy an ti. Pathian camsiat cu a si an tinak kha. Milai pastor in sual kan ngaidam thei lo, Pathian lawng ngaidam theimi si. Kanmah par in a palhmi cu keiman ka lo ngaidam thei nain Pathian hmai kan sualnak hmuahhmuah cu Pathian lawng ngaidam theimi si. Ka sim duh sansan cu ziang si ti le tawh, ziang na nunnak thupi bik in na ruah? Kan nunnak ah thupi bik kan ruah ṭheumi cu pastor ka si le, ka kohhran member ziangtluk an tam, ka thusim ziangtluk in mi an piangthar, a si le kohhran upa kan si le ziangtluk in kan fel kan thiam maw, a si le mino kan si le kan cangvainak program ziangtluk a ṭha timi thupi bik kan ruat ṭheu. Pathian kha pawl kha thupi bik a ruahmi si lo. Number one cu amah duh bik le amah thangṭhatnak thupi bik a ruahmi si. Mizan a tla home cell sermon tla online ka rak thlai ti a ngai thei ding ngai uhla. David siangpahrang cun ral an nei, thukam kuang kha Jerusalem ah an rak hruai, an rak put tikah cun a lam ih a kor le bawngbi a phelh thluh ih a tai a puante veng ih a lam ciamco. Wow! A lam ciamco. A nupi Mikhal in ziang ti le, siangpahrang pipi tak lawng ih lam cu ning zakza a si. Ka cu an zin ci hmuh cu a dan lo maw? Khavek kha siangpahrang lam dah lo. Jerusalem khuapi minung tampi hmai lam. Tahṭhimnak kan sim si le nan pastor pa ih tuisun ah ka bawngbi le ka kor phelh thei thlu underwear thawn lam ciamco si vek kha si. Wow! Hallelujah! Tin lam ciamco si. Nan ti ve ko, nan mawh lo ding ka zum lo, cumi cu. Kohhran upa pawl in thaisun dawng cun meeting ko ve ka zum. Khavek kha a si. Ani siangpahrang David ih timi cu a thupi bik mi ang maw ci si, Pathian thangṭhat si. Leitlun pumpi ka nupi duh bik khal in ziang a thinheng kha si la, a duh le na duh duh maw la, na duh zianghman sial le sial lo khal le, na dam sung hrangah nangmah na thu si. Kei cu Pathian thangṭhat lo ka um thei lo. Na pa Saul siangpahrang hnak hman in i cohlang sawn ih ka u le pawl hmuah nain ka innsungsang i cohlang ih Pathian ih hi tluk dinhmun ah i ret ruangah hin Pathian thangṭhat lo ka um thei lo. Leitlun thil dang hmuahhmuah Pathian ka thangrual ka sung khal le poi lo si. Pathian thangṭhatnak thupi bik ah retmi si. A sinak a dignity nakin Pathian thangṭhatnak thupi bik ah ret. Cunah cun na ṭuanvo ziang thupi bik na ret? Cun nubu pawl tla, pa pawl tla, zo tla an si le, nan innsungsang khalah ziangvek buainak um khal le Pathian thangṭhat uh. Mi in ziang tlung lo ti le, praise the Lord, Pathian thangṭhat uh. Nan innsung khalah, motor sung khalah, nan ṭuannak khalah, praise the Lord, amen, Pathian nan thangṭhat te sung paoh zianghman lo neh thei nawn lo, Pathian thangṭhat si ko seh. Zianghman lo neh thei lo. Daniel kha pawpi hmuan sungah an thlak ti. A unau, a rualpi pawl kha meisa kang sungah an thlak. Pathian an thangṭhat, praise the Lord, amen. Pathian nung kan bia, Pathian hrangah a tuar tlak ah in ruat sin kan lungawi sawn. Dungthluntu Paul pawl thawng thlak lai ziang tuah, Pathian an thangṭhat men. Peter thawng thlak ziang tuah, Pathian an thangṭhat men. Cunah kan hnaṭuan ah biaknak sakhuanak thupi bik amah Pathian thangṭhat awk a si. Pathian nan thangṭhat thei sung paoh kha leitlun ah khuitawk khalah zohman lo neh thei lo ding. Na sung ihsi Thlarau Thianghlim puaksuak Bawipa na lungawi thu na sim thei sungah, lungawi thu na sim thei nawn lo si le cu Satan in nan parah a lo neh zo tinak si. Lungawi thu kan sim, Pathian kan thangṭhat ding kha a thupi mi si. A pathumnak cu ziang si le, zalennak, freedom test kan ti ding. Kanmah lam cu famkim lo hna kan ṭuan ih, famkim lo kan nung ih nitin ten. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ah luatnak in pe zo. There is no condemnation a ti. Khrih Jesuh ah cun zohman mawhsiatnak um lo. Lei le van sersiammi hmuahhmuah court တရားရုံး khalah zohman misual si ti lo, mawhsiat thei dum nawn lo. Luatnak in pe zo si Pathian in. Culah cun luatnak in pek zo ruangah leitlun ah တရားရေး court system, UN aw seh, America maw, China maw, leitlun ih political system, government system pawl in zohman hi nu hi pa ih misual a si tiah a lo ti thei tun maw, Pathian in a luat mi fel a si tiah lo cohlan zo ruangah mi luat zo kan si. Cuah mi lungawi lo pawl khi ziang a si ti le cu, a lungawi thei lo pawl cu anmah ih duhnak sal sungah a tang laimi an si. Tisa sal sungah a tang laimi si. Nan zum maw? Nan lungawi lo caan, nan thinheng caan nan nei ve ṭheu maw nannih teh? Nan nei maw? Nupa tla an to ṭheu lo maw tiah, nupa tla cu tiah. Ka lo cah duhmi cu, na thin a heng si len, na dinhmun a siat tuk ruangah a si lo. Midang par na thin a heng si len, na thinhengnak midang a sual tuk ruangah a si lo. Nangmah kha thinhengnak sal sungah na thinlung kha tang ruangah a si. Nangmah duhnak sal sungah na tang tinak si. Na duh vekin midang an um lo ruangah na thinheng si le, midang kha na duh dan umter na tum ruangah a si. Ziangtin na tuah ding? Midang kha na duh dan ih umter na tum ruang, na tum si le, leitlun na thih tiang na duh dan, na duh lo dan ih ummi Satan a lo ret ring na kiangkap ah. Na nupi na pasal si thei, na kohhranpi si thei, na company hnaṭuannak si thei, na tlawngkaipi si thei. Cun kei ka nunnak ka hmuhsuahmi cu leitlun ah ka dam sungah zohman hi keimah ih thu ih umter ka tum nawn lo. Ziangti Jesuh in ziangti, zokhal ka dung ih thlun duhtu cu amah ih duhnak kha tanta seh. I tanta thei lotu, amah ih duhnak tanta thei lotu ka dungthluntu tlak si lo ti. Nangmah ih duhnak na tanta thei ti timi cu nangmah ih duhnak, nangmah ih duhdan nangmah kha um na tum nawn lo. Nangmah ih duhdan zohman umter na tum nawn lo. Nangmah ih duhdan leitlun pumpi umter na tum nawn lo. Asinain na duhdan na sim thei lo tinak si lo maw? Na nupi pasal, na fate, na kohhranpi, na duhdan Pathian ih duhmi si ding ti na ruahmi cu na sim ding. An thlun lo si le anmah an thu si, freedom an nei. A luatmi taktak nun cu ziang si ti le, leitlun ah keimah ih duhdan leitlun ah nung ding ka si lo, Bawipa ih duhdan si. Ziang ti le, Bawipa Pathian ih a duhdan cu zohman kham thei ti an um lo. Leitlun ah amah kham thei ding khawp ih cak zianghman sersiammi an lo Pathian. Pathian min thangṭhat si ko seh. Lei le van sersiam hlan ihsin amah ih program vekin pakhat te, pakhat hnu pakhat, ni khat hnu khat a famkim rero mi si. Cunah cun khai Pathian ih program sungah na nun kha na hlan zo si ahcun leitlun na nun ah Pathian ih na nun ah a tumtahmi a famkim lo ding zianghman a um nawn lo. Curuangah cun zianghman in na lungawinak siatsuah thei ding nawn lo. Hi nunnak, luatnak taktak hi nan nei si ahcun nitin te Bawipa hnenah lungawi thu sim. Na luat taktak maw? Lungawi thu na sim thei lo a si ahcun na nunnak ah na lungawi thei lo si ahcun ziang na thinlung kha sal ah tang lai tinak si. Cuih sal ah lo tuahtu cu midang an si lo. Na nupi na pasal an si lo, na rualpi an si lo, kohhranpi an si lo. Nangmah ih duhnak kha sal ah lo tuahtu si. Nangmah na duhdan in um lo tikah na lungawi thei lo tinak si. Missionary pawl Lai, Kawlram ah Laimi pawl kha an duhdan an um maw? No! Laimi pawl thawn annih duhdan, kan duhdan a dang a bang aw lo thluh. Zianghman bang awknak kan nei lo. Sinain Pathian duhdan hrang an nun tikah anmah duhdan cu dunglam an tanta. Zumtu unau pawl, mino tete pawl tla maw? Na nu le pa na duhdan an um lo tikah na thin a heng si len nangmah te na hrem aw rero men si. Ka nu le ka pa keimah duhdan umter ka tum nawn lo. Bawipa, keimah sawn in ka thinlung ih duhnak ih sal ah i retmi ka thin nuam lo ko, lungawinak siatsuahtu ih luatnak i pe aw, thla nan cam ding ka sawm duhmi si. Jesuh Khrih ah luatnak, luattermi cu, Jesuh Khrih luattermi cu mi luat taktak si. Nupa tla tuihsun ah nupa zing, nupa nupi pasal ziang bot sin kan um i ti, ka lo cah bet ding. Keimah nunnak ka ton te zomi si. Pathian ih zirhsuahmi si maw? Ka nupi hi keimah ih thu ih umter ka tum nawn lo. Rawl cumi suang a thaw maw, cumi suang si le ṭha maw ti, an nan zum lo le khawm ṭiak sut a lo maw, thupan tla per tlan zum. Kawr kha cuvek hruh si le ṭha maw ti, an na duh duh hruh ko. Ka lo sim na duh le ka lo sim ding, na hruh duh kle duh lo kle nangmah ih thu si. Rawl rak suang aw le ṭha, okay, na suang thei le ṭha, suang thei lo kle, that's okay. Keimah rawl suangtu ding Pathian lo sersiammi na si lo. Ka suang thei ko. Ka fale te keimah ih duhdan nung ding Pathian sersiammi si lo. Pathian duhdan Pathian sersiammi si. Ka sim ding ṭuanvo ka nei, zirh ding ṭuanvo, kilkhawi ding ṭuanvo ka nei. Ka sim ding, ka zirh ding ih a ṭhangter cu Pathian lawng si. Kohhran pastor ih thu ih um maw, kohhran upa thu ih um tiah buai ding zianghman maw? Pathian duhdan lawng ih um dingmi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla kan cam tlang, nan innsungsang khalah leitlun ah unau pawl tuihsun ah ka lo cah ta ning. A luatmi taktak nun cu midang in zohman in hnaihnok thei lomi na thlarau kha a luat taktak a si ahcun, Zohman in hnaihnok thei lomi lungawinak na nei, na thlarau le lungawi na diriam tikah freedom, total freedom na nei tikah, cutikah cun na taksa cu thawng lo thla men thei, a lo na hmin lo satir thei men, sihmanhsehla na sung i thlarau a luat tikah, ti John Bunyan khi zoh tikah thawng an thlak khi Pathian a zum ruangah Pilgrim Progress cangantu khi thawnginn sungah canganmi si, leitlun ah Bible sangtu cangan hmuam a cawk zuar tam bik si. Thawnginn sung khalah na thlarau luat si le thindai te lungawi hnangam dai si khuaruah theinak thinlung lo pek. Na thinlung na khuaruahnak a buai, na thinlung a buai, na thin a heng, na helhkam si le cu nangmah kha na luat ṭhi lo, na thinlung duhnak sal sung an tang lai tinak si. Bawipa, nangmah luatnak ka ṭul si, thla kan cam ṭul. Kan piantharnak kha a pawn lang sakhuanak hi, psychological conviction an ti, ciangthar theihnak men si loin a sungah Jesuh Khrih a nung taktak si, luatnak taktak na nunpi si len, leitlun ah farah zonzaihnak in a lo siatsuah thei lo. Midang i sualnak in na nunnak a lo siatsuah thei lo. Midang ziang an tuah timi na thinlung zianghman a danglamter lo. Nangmah ziang na tuah, ziang na ruat, ziang na ṭong, ziang na tuah timi cu na thuantu danglamtertu sawn si. Tuihsun caan ah lungawi thei lo khawp i sal sungah a tang laimi kan um si ahcun, tuihsun Jesuh Khrih ah Pathian luatnak lo pe hram seh. Curuangah cun pakhatnak ah Pathian na duh bik si ahcun na duh bik thawi um tlang kha nuam na ti ding. Pathian thawi nan um tlang tikah cun nuam tuk ding i leitlun ah thil dang zianghman ṭul bet nan nei nawn lo. Saam cangantu in ziang a ti? Ral a nei maw? Nei e. Saam cangantu David siangpahrang kha amah that duhtu i cat bang lo um ringring. Sinain ka ral hmaiah Bawipa in ka rawl kha khuat hai kha liam thluahthluah in i pek, cabuai i hun a si ti. Ka lungawinak dingah ziang leitlun ṭul betmi ka nei lo ti. Jesuh Khrih a nei zotu pawl cu leitlun ah kan lungawinak dingah sinak kan ṭul lo, mi upat kan ṭul lo, mi lawm kan ṭul lo, tangka tampi kan ṭul lo, inn le lo kan ṭul lo, mi i upat kha kan ṭul nawn lo. Kan lungawinak cu amah Jesuh Khrih ah a hnget zo ruangah kan pehtlaihmi hmuahhmuah lungawinak pe sawngtu ding sawn kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Na nupi hnenah na pasal kha na mawhsiat lai si le tuihsun ah fiang aw, keimah ka luat ṭi lo ti thei aw. Na nupi na mawhsiat lai si le, na kawhhran na mawhsiat lai, na hrinhnam midang na mawhsiat lai si ahcun nangmah kha fiang aw, sal sungah na tang lai, na ruahnak sal sungah tang lai si. Nangmah ti si ruahnak. Cun a luatmi na si ahcun Bawipa Pathian na nei zo si, Jesuh Khrih, leitlun pumpi lei thei lomi Jesuh Khrih na nei zo ruangah na lungawinak amah sin na pehtlaihmi maw, na nupi pasal, nangmah na rualpi ṭha hnen khalah, cumi cu na sung ihsi a luangsuakmi, lungawi hnangam daihnak luangsuakmi khan midang nunnak kha an lo zoh tikah, wow, hi nute neimi Pathian cu biak ka cak tuk aw an ti ding. Si lo maw? Gideon i Pathian cu biak ka cak tuk an ti thlang ding. Ruby Pathian biak ka cak tuk ding, Stephen i Pathian cu biak ka cak tuk an ti ding. A riak ka tu lei ah ti false religion kan mah piantharnak dik lo pawl ziang cang ti le. An dungtla sim ṭheu, pasang pa pakhat i, nan innsungsang te tu lai nan nuam maw ziang ti hna ti. Ai, tu lai cu maw kan nu piangthar tuk i kiang i um ngam kha si lo e ti. Mi in zoh tikah, cu nu cu pa i Pathian ka nei ve pang ka ti an phang hau ko. Kha kha false biaknak lem, a dik lo si lo le, thlarau lam kan pitlin lo na, Satan theng sung kan um ruangah a si. Jesuh Khrih lungawi hnangam daihnak na nei tak si, na kiangkap um pawl in nangmah i neihmi Pathian kha nei ve an cak ding a si. A thupimi cu kan nunnak kha thil dang hmuahhmuah dunglam ah tan ta in kanmah ruahnak sal sung tang nawn loin amah thangṭhat theinak nun kha kan nei dingmi kha a thupimi a si. Cun ziangtin lungawinak kan langter ding? Tuihsun ah lungawinak kan langter ding. America nunphung a si, America ram ah an hmang ṭheumi a si. Pathian ah lungawi thu sim thla an cam ṭheu. Cun kan nunnak ah lungawinak kan langternak hi, lungawi thu kan sim hi, kan lungawi ti tawk lo, kan kai kan ṭong suak i midang thei ah langter ding hi Pathian a duhmi thluasuahmi tuihsun kan hman vek maw? Mah lam khalah na lungawi zia kha na kiangkap lang seh. Na sunglam ah lungawi nain, theih thei lo lungawi ti vek um thei lo maw? Thupawk theih si lo lungawinak kha. Mah lam khalah kan tuah ding i thil ṭha si vek maw? Ziang ti vek kan tuah, a ṭha kisa te kan tuahnak ti tengteng kha cu si lo. Pathian in milai a sersiam tikah hin Jesuh Khrih leitlun rat sal tikah a siat zomi kha a siam ṭha sal. Restoration of the image of God in man kan ti ding. Khalah Pathian in milai a sersiammi, amah hmuihmel keng a sersiammi kha Jesuh a siat zomi kha Satan a tluk, Adam tluksiatnak a siat zomi Jesuh Khrih ah famkim in a ra tuah sal, remṭhat sal, sersiam thar sal tikah cun perfect kan si theinak dingah nan Pa van um cu famkim a si ve, nan kha famkim uh ti. Cumi ah cu a hramthawk bik cu amah thawi cat bang lo lungawi te kan pawlkom aw theinak lawng a si. Cutikah ziang cang te Jesuh Khrih a zumtu pawl cu lungawinak, Ka cawng ding nan zaten Jesuh Khrih neitu cu kan nunnak ah a rah suak dingmi cu si ziang si ti le kha. Pakhatnak ah lungawinak, duhdawtnak, hnangamnak, zalennak. Kha cing ringring aw, love, joy, peace and freedom timi Jesuh Khrih neitu pawl ziang ti vek caan khalah lungawi theitu, Pathian thangṭhat theitu cumi kha nunnak kan neimi si. Cumi cu Pathian ih zohman lo laksak thei lo, zohman lo siatsak thei lo, zohman lo lon thei lomi Jesuh Khrih ah kan zate Pathian in pek si. Cumi nunpitu na si ahcun nangmah lawng si lo na pehtlaimi hmuahhmuah tiang khalah leitlun eng na sinak kha nangmah sung Pathian hna ṭuan vivo. Pathian kan zate hnenah thluasuahnak pek sak hram seh.